Pherangke abitu ophan ang churulo nang tumphan nang kepha teng pet kewan thekapo ini jasemet pet ni tum press meet ke hang nang ko kathe apuan lo kidam tangarni borjan constituency long CM interaction program dolo plus so interaction program lo ini tum karbila anglong la ben dimaso IMP ake hai omorsing tiso alangli rat athingno rat ahong jailong ison soni alam kaningje ar tho rudam de det asomsi nilutum thek damlo aben aron dam de asomsi nilutum thek damlo haloso lam aku thak nilutum pini ison soni nilutum party ben APHLC party ben rada phan mate BJP party phan ison soni kapaking dunji akan si ni itu akan so press meet bakenan dengan coba pemlo aprang si nili lam the ening kening jen ngi alaman ngi tam dia prang nili sia video clip nang peklan lang ulah lain tete alang li rat amai pilong ku pisin jelo ma hala solam nang tu phana peklan alang li la solam kening je rat acceptable mala kar biang no rat tu accept unji mala bang solam nang tu phana peklan lah la so video clip nang tum talon thegong no la benon nam yuzam paklan inut pawon bongrum pu alangli SGB arpu hangdon lo la so SGB arpu hangdon lo masi alangli file bangke MP omorsin tiso aki hai atibulong lelo alangli file bang check lo amasi nilutum APHLC amai pu aki hai jai kathar pen on bongrum aki hai alang itu handcheck kecipi a photo theklong lo amasi alang li fan SGB abang ke approve preden lo aphia bangke kuri talip thalo alang li fan copy goson pene alang li BJP primary a membership alang li I card alang li kipaklang tuansi alang li fan SGB arpu pen al SGB arpu alang fan pek pon lo posi alang li rat ahong jeng silinje umane jungjung IMP kalilo Karbiang long di masa long kidoan arat ANP alang li ke komane ke ASC komane ke kongres komane ke BJP pu alang li ke thak gat nang ta ka divide ni ke nang abil la belasung ka ron abe bisarala non PMA YG hem pibom lo la so PMA YG hem kipi ke amu ke kongres amu ke ASC amu ke CPML amu ke APHLC amu ke BJP ko hala so form nom doma sarkar la so specific a party a phansi pinanji ko hara ki tok doma lapson abe hala ke rat a phansi bang sarkar me panong san pilo exactly lo alang li rat a phansi klan na ko lasi lake kiwang thuji arni itu ma khe phat isi ka phere me ang assumption ang lukwa lo isi fear psychosis ka create je pan se alang tu ke kami claim SGB ke hang tu ano pha ami tha ning ke hang te la ba so freedom ke pa ve de je pan alang tu ning ma tha te si ken kam chi yor ngi alang tu ke ma tha te si menon hinun ta me kam du ngi kwa te si alang ni tu ke ra la phan asai bang peklan kon nong a himalang li masira hong jang sin ngi da jai ka thara ki happen hen check it people la joksin ni yara le ban approve da lo pusalang ni ngi da
lasi lapuson akang make madu arat cari alon ke dua songjak popo no lapuson ke plak akam make klem dep asonte itu a society apan messenger ma posting tu ni mathada lasi ke cheng silo kar biang long SGB ar pu ke peka phanta party lang dep tu bante ke cheng si lo la ke BJP में से तुम थे कौन लसी BJP और अधूरा बन के दाक में से तुम थे कौन अलाली तुम को वाओ केंदा रपे ना इतुम के सीवेट लो नितुम के कद्दू कवे MP लो नितुम के कद्दू कवे ने मधु कवे अपने ACM लो ने कद्दू कवे IM लो उसे तुम निंजे जे आता के तो आलू बन के तुम का डिवाइड लो अरब होम जंग से अलाली तुम cepat langga ini lasi alang ni lepas alam kenji kenapa ni tu APHLC party pen itu minggu cepat lang lepas ni kenji kita lagi lapen ni tu APHLC party pen ta jongsi apa orang ni lepas itu tu सरकार cari dia ni sih pakai langsung सरकार ke cari mungkin itu lepas klaim long leh lapen klaim long ni lasi alang ni tu lepas orang saya ki klaim kenapa lepas orang lam kenji kenapa sih ni Omorsin tiso ke hai kana sabso itu ningduk cepat lang no alang ni ke bang tijani la poson ke lingje di sunte la solar alang ni lam jumi ni ningge ro poson te rap accept je bol alang ni non bang so lam kan ni te pena pot ami thang han ta alieve rap han ta alieve no la solar lam ke alang ni ningje je detra alang ni ke ni lam me pot rap ta ali ke longji ami thang party phan ta me ali ke longji la poson lam se alang ni ningje so te messenger polo alang le puson ke hanu ta asai ke ni de pelapot pini itum phan aning padugrong rap aning padugrong he ke ding atung SGB doan rong asar doan kadu kawe karbiano stakeholder tum an kama thakar sik pen lake ilitum ki dunangji madalang li phan lam ke paking dunangji no apor ni no SGB gangbura kadu kawe phanta politics long aju pondia politics long pangui pon ason sin ni thai kan no pini bongrum sang ho ki hai jong si BJP primary membership I card chipaklan clear sonte alang li phan SGB argument pe on pe det ko alang li tum ideology teng pulong te BJP ideology teng pulong te BJP tum ansi SGB arpu ding joji lapuson si alang itum ke rat thino taklan po lapuson kaheno dak akam ke asai ki claim ke non BJP along si ilitum the long kidantang arni ahud alam le ilitum che thandam pustame lapuson ke ilitum ekdam long lena ASDC ta ningkan tre pho an bak rat charialo Karbialong ASDC charialo ta ASDC ke chari hut sitame alang itum SGB arpu ke pekpan hut ke lapuson ke claim klang amuk na ke Congress amuk na ke CPM person pharphi latu so ang ding abang ke la kalang itum pijuno kata ASDC tum han sitame lapen ke Congress ahut sitame ilitu lapuson thekam no le Congress atum abum sitame ningkan ke phone baki charialo sitame nangke ASDC nangke CPM ku amen penke SGB arpu pekon pedet pula sana lam ke ilitum thekam no le lapen arju no le athema gangbura tum phan ronga sar tum penke politics long ke panghui uji la ke ahon ave non banke ilitum thekam long dagno BJP kali polutante SGB arpu ta pekon pe po ang deng sinong nang le problem kopia poro alang itu la po unset rad phan ba phiri dia phan ki claimer ke kopia phan jai ka thar aki hai alang li pe cardom ke chipi chola joine si a photo thek lo joine si SGB arpu pekon pe det करके mang hui me alam lage सरकार के चिलारवोजी लगे रात चिनी
Bizarre mo nilitum APHLC party yang si sarkar bang pulante nilitum ta la person si claim na koma. Amuk la ke BJP, amuk la ke Congress, amuk la ke ASDC pusin nilitum ta lang kona koma. Sita demokrasi ateng pulante lason ni claim mo ni. Kali gambura to ami thang jung si ka thak putong jong dam ponang di hin pen. Nilitum non lang den arjulo la solam ke nilitum ngong pena anchi thang. Nilitum kechichar dam dak kenan. BJP sarkar ang charilo penke lapuson division abang nang topi kangjang. Group tizing abang nang topi kangjang. SGB je telo. La non GB matal. Kra tanon nang dulu. Lasi lake itu man disunity nang wan pi. Kar biang bong nang thak. Laso a formulasi la tu nang claim lo. Kopi por lo sonang de koke. Athema arlu pera banke alang itum ke thangda kono ta je BJP han proi play polo te na tum han SGB aku nang pipe. BJP long do de pote GB aku nang pipe. La puson si la tum arlu pen ke ciparai dia. La su pera posi asong nang do koklo. Athema anutina bang phule BJP ki kroilak na pukali ke. Anutina bang phumale APHLC ki kroilak na pukali ke. Aning ke hang abang phu atum bang chongai lang bang chat pin bang thik po. Pin la son division ki do kok na potsi. Raw asara mai ta hinin do ko SGB atum ta son se hini ki thong do yan kan do ko. Lalu pul de itu ma society pan itu mah khe pan ke commission ak thek kan lo athe si akhe yong si song ni song thom nang dolo po tala ke matha no la ke disunity lo pen disunity lo po tala ke jakong gabe ave ve lo people lo ke thek ser tum ki pu re itum unity dolo te tum tang rabi unity dolo te tum ke ma sa na chunji pe pon a hol unity halo tum jakong ke thenai ro sel bang so unity bang na la da Lasi ili tum ke alam chakil akam ni thengoro pipi de lo mati di kan cheka chipi chok alam si di pipi da lo SGB aku ba api primary membership ke lo se lang lagi kipi thulo alang tum ke alang li kipi mana ke BJP tum se kipi lo lasi la person asai ba ke claim ke terus unte itu society ham mesen lasi non nang na kar jualan ke lah non BJP sarkar nang chalu lo pensi son division ba ke nang omu chot son sin te kambo tate SGB kan claim mate asai ke claim tum an ke BJP membership ken tang tum sai deluma nothing polo te la son si te lo nothing polo te la son si te lo a Pherangke entang tum mangal ke kusen salu akimi tu man ba sin ni ko afema SGB ke la non BJP ke do bele SGB ke do ke di BJP yang dia ko benta SGB gitu ASDC aprango da SGB gitu lo ASDC ani hota dolo Congress hota dolo tabang Congress ASDC tumke la so putha ke atu plat nande na ke amu ke na ke Congress na amu ke sondo tum chipha lagi aron langko criteria langko orang ni SGB ke manja odolo ko da ban pidat halas sigala non ke lale kala ali criteria lagi lagi halas so muni BJP ke lima kala itulah aron dong itu society lo. Pirkhe thak sona vi. Party kan di polo te chak nang long di polo sona apirkhe no hok ta sona kam asona politics eklen de. Kar biano politics sama se no chot. La sona ni themo. Kasi lagi eklen nang ni khrak ni me kam lagi. La sila bang chapa ke ni BJP tu. Tara ta hong jang thla hala ba halo itu ke thrak na mang ni. Ni tu ke thrak tu mang. Ni tu APHLC bana ke thrak kali. Itu bisa inuna karbi itu masong japo na pusong ganing ida di bangat tenglo mati rata tenglo di rata cak tailong kan ini anu tinggal juloing mati karbi itu dia ada juloing kan di mana kicet itu tak juloing mati jualan kah karbi itu kan orang som tanglo itu kan mata tenang pleng tanglo kau sebenarnya ini macam dewi hala bang itu kan terang kan lagi lasila pusong society apa masni putam deh especially itu APHLC ku bang ini lagi itu karbi aham pang aham masa pan langsung palitaran ni la person akai nutak asai man claim nang ne ko ba nang politics claim mo ajar ne claim sitame ne itu man ni jewar de ani vana ning jewar
nangli politics long akan tui nai ang dele nangli ledung sitami bir the thak nangli kilong nang ji akhia tar nang long et sitami nangli kheyong si ing bodet te nangli fan ali abi nangli long riyong si ing bodet te nangli fan ali abi nangli MP manta ali abi nangli CM manta ali abi nangli khe nangli long review dete halas bang itu bang putin ali dar bang kemat